Seorang pria asal Klaten, Jawa Tengah mengamuk sambil membawa senjata tajam jenis celurit dan gegerkan warga. Pelaku berinisial P, 44 tahun, warga Desa Wiro, Kecamatan Bayat, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah mengamuk di Jalan Kiai Mansur, Kelurahan Ledok Wetan, Kecamatan Kota Bojonegoro. Pelaku diduga mengalami delusi setelah mengonsumsi obat batuk sebanyak 10 tablet dalam waktu bersamaan. Menurut keterangan kepolisian, pelaku sempat merusak 1 unit gerobak pedagang dan 1 unit sepeda motor, serta mengancam warga sekitar menggunakan senjata tajam. Dalam video amatir yang direkam warga, pelaku terlihat bersih tegang dengan salah satu pedagang kaki lima, sambil mengacungkan celurit sehingga membuat panik warga dan pedagang di lokasi. Hasil pemeriksaan sementara menyebutkan pelaku dan korban tidak saling mengenal. Sebelum kejadian, pelaku mengaku mengonsumsi obat batuk dalam jumlah banyak yang menyebabkan halusinasi. Pelaku mengaku mengonsumsi obat tersebut karena tekanan dari istri dan keluarganya terkait tuntutan untuk segera mendapatkan pekerjaan. Diketahui pelaku berangkat dari Klaten menuju Gresik dengan mengendarai sepeda motor. Saat tiba di Bojonegoro, pelaku mengaku kebingungan mencari arah, kemudian kembali mengonsumsi obat batuk hingga mengalami halusinasi dan akhirnya mengamuk. Menurut Kasat Reskrim Polres Bojonegoro AKP Bayu Aji Sudarmono, pelaku kini telah diamankan dan akan diproses hukum. Pelaku dan korban tidak kenal, akan tetapi dia seperti di bawah pengaruh obat. Dalam hal ini, pada saat sebelum kejadian, itu pelaku mengkonsumsi obat batuk sebanyak 10 tablet, yang kemudian membuat dia seperti halusinasi. Dari kita ambil dari keterangan pelaku. Itu kronologinya gimana nih bisa terjadi kerusuhan itu? Jadi pada saat pelaku ini awal mulanya dia ini tidak dapat pekerjaan, tidak memiliki pekerjaan, dan kemudian dapat tekanan daripada istri dan juga keluarganya untuk mencari kerja. Kemudian dia berangkat dari Klaten ke Gresik, akan tetapi berhenti di Bojonegoro, kebingungan mencari jalan. Kemudian mengkonsumsi obat batuk tersebut sebanyak 10 tablet. Kemudian dia merasa bahwa dirinya halusinasi. Terus senjata tajamnya dapat dari mana ini? Untuk senjata tajam dibawa dari Klaten, dari rumah dia ke sini. Tujuannya apa dia ditanya bawa senjata tajam? Untuk tujuannya masih kita dalami, dari keterangan pelaku sendiri untuk pengamanan. Pelaku sekarang Untuk pelaku kita amankan, kita tahan. Masih proses penyidikan lanjut ya? Ya, untuk sekarang masih proses penyidikan, masih kita dalami lagi. Baik, untuk pelaku kita kenakan pasal 2 ayat 1 Undang-Undang Darurat nomor 12 tahun 1951 dengan ancaman pidana maksimal 10 tahun penjara. Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku dijerat pasal 2 ayat 1 Undang-Undang Darurat nomor 12 tahun 1951 dengan ancaman pidana penjara maksimal 10 tahun.